mama police Hai dol rok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel dol rok norok to jotono nukba khena social media o kaisa video belai kheno viral lengai tongmani sini triprani khoroksa blogger Nilima Debbarma Parani sei swngjangma bai tai video o comment hame khajangma notiyei belai kheno bolaikha tai wala laikha gothona kotoma ongoi thangka henke borokni a problem notiyei sabuni saya tabuk bo kebo kaham kai saiman chugyaku henke o tinini video kunu rules video yado tamoni hinke sabuni rong sabuni right tabuk phanose clear ke saime ko hinke ba bahai ke rules khaina bahai da je phoru je borongni saya hnei clear ke saiman ka hinke borongni rules video ang norongni bagai tubu tongudo hinke borongni o problem unglai ma video no nayei jotono share khailadi sei ko nok ni to I ko mo sinok kolok rik dai ko sinok kolok ni ko jagani borong no ta bo sinaro musu khabu to kai sina musu khama se sini sui chungka ko nongle buisi hinka ba bola gisti no simin chinu wa haya do ba hanka nahla o jaga wo musu sinaro habu si tai suno su ulta nang lasia buroi pa lasia buroi ni na comment hamia suinya comment hamia sujungma ni rong turung torong na rok guys norok no ang kaisa belai kheno wana machija koktoma sai khnari wana Uttar Pradesh o 2 July o kaisa religion event choliwi tongmani a jagao party base khlaina rok ongkha 20,000 ni saipano gobang borok phia a jagao dangka nangoi 130 jonani saipano langma sowi thangka belai khaino khari machija koktoma henke o 130 jonani bagoi sing pre khalainai borokni langma hamari tongtu hnei norok bo khlaidi ang bo khakya Hello guys, tini bang norok ni bagai hanyo hai game thengge rang ajina ja tubui phaija bukha henke norok bahai ke rang ajinai abono saimana musungke video no pathang jurana di tini hinke ang norok no press game no theng phunungnai orobo kisisa trick rok tongo abono norok kaham ke nai tongdi o game no norok bahai ke thengnai ang o jaga o click khakya norok o jaga phano click khaimano o game no thengna pano puila sakang rang click ma khainai oro tongo 50 100 500 1000 angkhai to 50 no click khakya henke oro buto bo click kharika henke o jaga o plan birkha henke no nini rang no karui manarak nai henke o jaga o cash out nugui mano o jaga o rang kari narak mano o 2x ni bisingo no ani target 2x ka henke ani rang no kari narak nai eko ang kari bo narakha 50 bong mani bisek 112 taka phakya henke ani no labungkha henke oro 5x 4x thangoi tongo abono bo bisi loop tangdi nini target 2x no tongdi 2x ni bisingo nang kari henke nini jibono loss thanglak henke tabuk bo ang tai waisa 50 bog ripenai oro bo ani target 2x no tongnai 2x ni bisingo nang paya henke nini rang loss pan thangnai manu abo kuno guarantee krei abono nang nini target 2x no tongdi 2x engkha henke nang rang man ka henei asa ji tok mangkha henke eko 2x engkha ang oro rang kari winarkha tabukai hanyo hai 50 rimani 120 lakh engkha henke guys ang je o game no thangai rang withdraw khaimani aboni payment proof bo ang norok no oro phunuguri nai norok ni bwskango no 500 1000 2000 5000 obo hakenyo ang rang kari wi tongo norok bo thangna musungka henke link description o rijak thangai thungai mano ma bu bonus fikena mono se romna na ko nok jokon khana ba yang tak se harapan jubono sak da go bong no ko yang ko ko nok ni borong no ang tai ti sakan na hala pa sindal jung mana himla puna ne si hinti bai ko nok ni borong na o si kon ti kandori bete ko buma ogro to tikian kripa to kita de iko na kire iko na bai de ko hala ko kita na phayo ko moda okre na arong sho mona ti babuni tere din ru na mo buringa babun tere din niya babuni kaston dino ba borda youtube khayi bon thane rang bial tong ni o jan guri choi ko sati phainya atinga nala sino ko musu khai ma se sini sunya ulta koi tong sui chungma se pa antas kire sui chungma se sunya se pa sunya se ulta pa sui chungma se lo kai hinti ba ha nang ni yaw ma khana gari ko kai ko je taun borong nai ne bedi ko za borong hi o morong nai ko tong nu kanai ang kai kan thangsa kan sija ka botam khasa ang ko lo khaiman tama su go kior mungja khasa
ha ako men hamyo si jakatam ako men hamyo si jakatam khasa no iko nai ding hinok nu mana nang iko bumano pa no kita tong phayu kai sini muso a sin chui chungma se bole bui si hinka ba gistino sim chui ba sini na ta haya duba gistino simen chini na bele chui ba no buyeng ote khara ote ke chui chungka hi ni no tang kai ning dal gol ya hangka ti bola nya nang haya ha mak ke polai mor je mar ke polai moro ha jong ke polai si moro dal gol ya iko hi moro sinar di Siram, iko nung di sana sai tong de, opa, biar kita nung hai buri sitra, kuyi muit no, hamzana kering anak jalan tong kata na, ha, hola iko nai lah hinai, iko nai di nas nai iko nai di hinai di ko, mama. Pulis kanyai oi ko nai baje oi dara sahel jong dara mithun jong oi edi song bulwa song ni ko na be suno gonia oi edi bulwa song dara sahel jong oi buba gra song ni nai baje ko iko suno gonia oi gunai ko anu bu anu kan anu puno bkhaya anu puno bkhayo anu puno bkha anu puno anu bu kha age bo moro anu bu anu ko sawoi kasai bu moro jila to keplai bur sitra anu ne sile jago na de la kha oh bu mano ojuma